Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла мин Лилия Әділбаева, бүгінгі сығарылышта кыскасы. Ишембайдар Сик буйы гаскәрләре көнен билдәләнә. Мәктәптәрдә һуңгы кыңгырау тантаналары үтте. Һистә зарланырлык түгел язмышын тей Ишембай калаһында яшәүче Гөлсирен Гаскәрова. Элекке киемнәрде буна пропаганда апару. Тыратау паркы территорияһендә мәрхәмәтлек акция узды. Рәсәйдә Сик буйы гаскәрләре көне билдәләнде. Элегелектән илебез солдаттары ватанга һөюе һәм биргән антына тогрылыгы менән аерылып торган. Улар илебезне яу менән килгән дошмандардан хаклап, күптәре гомерҙәре менән түләгән. Шулай да иң тәүге ут Сик буена эләккән. Шуга ла Сик буйы гаскәрләренә хезмәт итү һәр сак көсөргәнешле һәм катмарлы булган. Сик хаксылары гаскәрләренең Ишембай кала ветерандар бүлексәһе тантаналы рәвештә Сик хаксыһы һәйкәле янында митинг оештырды. Поздравляю вас с Днем пограничника! 1986-88 елларда пограничниктар гаскәрендә хезмәт итәргә туры килде. Ул вакытта бергә служиткән егетләргә күп сәламнарымны әйткәнем. Хәзер ике замандагы күп срочный служба юк инде, хәзер контракт нигезендә корылган барлык служба. Шуның өчен коллегаларга, границада булганнарга һәрберсенә дә зур сәламәтлек, исәнлек, саулык теләйм. Бәйрәм Мәктәптәрдә һуңгы кыңгырау яңгыраны. Быел Ишембай районы буенча 9 классты 1000дән ашыу, 11 классты 253 укучысы тамамлай. Кала һәм авыл мәктәпләренең сыгарылыш укучылары арасында укуда аерылса, катнашлары өчен медалына 70тән ашыу укучысы да гаетә. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2нче башкорт гимназия интернаты ла үз кышсыктарын сырды. Башка мәктәптәр менән бер рәттән Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге башкорт гимназия интернатыла кышсыктар сырды. 11 класстың 28 һәм 9 класстарның йөҙләгән укучысы өчен һуңгы кыңгырау тауышы яңгыраны. Башкорт гимназияһы республикабызда киң билдәле белем усаҡтарының береһе. Ел һайын уның сыгарылыш укучылары югары уку йорттарына инеү буенча яхшы һөҙөмтәләр күрһәтә. Сарала йылдагыса төрле олимпиадаларда енгән, спорт һәм мәдәниәт өлкәһендә ҡаҙаныштары булган, Йәмәғәт тормошында әүҙем ҡатнашҡан уҡыусылар тәбрикләнде. Уҡыусылар менән бер рәттән тантанаға килгән ата-әсәләрҙә ысын күңелдән шатлыҡ һәм ғорурлыҡ тойғолары кисерҙе. Кисә генә мәктәп ишеген тәү тапҡыр асып ингән балаларының бөгөн инде мәктәпте тамамлауын күреү улар өсөн дә тулҡынландырғыс мәл ине. Бөгөн беҙҙең ғаиләбеҙҙә бик тулҡынландырғыс көн. Оло ҡыҙыбыҙ, Наргизәбеҙ 11 класты тамамлай, һуңғы ҡыңғырауға йыйылдык. Сикһеҙ рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге башҡорт гимназия интернатының барлыҡ уҡытыусыларына, тәрбиәсәләренә, беҙҙең балаларыбыҙға биргән һөйөүҙәре, белемдәре, Алла бирһә, киләсәктә уларға ярҙам итер дип ышанабыҙ. Уҡыусылар көтөп алынған шатлыҡлы ла, әммә шул уҡ ваҡытта һағышлы ла көндә үҙҙәренең уй-хистәре һәм киләсәккә пландары менән уртаҡлашты. Алла бирһә, имтихандарҙы биреп, сәнғәт институтына керергә теләгем бар. Ысын күңелдән ышанам, был теләгем тормошҡа ашыр тип. Сөнки мин ошо 11 йыл был маҡсатыма оҙаҡ итеп, күп итеп ирештем. Күпме ҡыйын мәлдәр кисерҙем. Күпме илауҙар да, көлөүҙәр ҙә булды. Шулай ҙа күпме олимпиадаларҙа ҡатнаштым, конкурстарҙа ҡатнашып, иң ҙур рәхмәтемде уҡытыусыларыма еткергем килә. Минең был гимназияла иң матур йылдарым үтте, иң яҡшы дуҫтарымды таптым. Һәм мин Ҡазанға уҡырға керергә ныҡ теләйем. Һәм барлыҡ
Минең класстан бөтә укучылар да уку йортларына кереп бетүен теләйм. Гимназияны тамамлаган һәр бала хакында бихисап мактау һүзләре әйтергә була. Уларның барыһы ла тырыш һәм максатлы. Туган илебезнең патриоттары буласагына ышанысыбыз зур, ди мәктәп итәкчелеге. Гимназистларның әле алда үтелмәгән һынаудар, имтихандар көтә. Уларга уңышлар теләйбез. Имтихандарды яхшы итеп бирһеннәр һәм әлбәттә алдагы көндәрдә югары уку йортларына керергә, уларга уңышлар, барыбызга ла һаулык, бөтәһен дә байрам белән котлыйм. Алда иң мөһим һынау бердәм дәүләт имтихандары. Бар сыгарылыш класс укучыларына имтихандарды уңышлы тапшырып, хайлаган уку йортларының студентлары булып, яраткан һөнәрләрен үзләштерүен теләйбез. Милә Мәзитова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары. Физик мөмкинлектәре сикле кешеләр гадәттә ямгыятыбыз тарафынан ярдәмгә мохтаж. Ишембай районының Кинйәкәй авылы туып үскән Гөлсирен Гаскәрова кешеләргә, тугындарына, якындарына һәр вакыт ярдәм кулы һуҙырға әҙер. Яшь кенә килеш 2 аягын да юғалтҡан, әммә ләкин кешелекле, ярдәмсыл, шәфҡәтле булып ҡала белгән ҡатын-ҡыҙ яҙмышы хаҡында киләһе сюжетыбыҙ. Күптән түгел генә Гөлсирен Әхмәт кызы борынгы киемдәрдән күсермәләрен тегә башлай. Бына был фотола уның өләсәһенең апаһы 1930 елда тегелгән күлдәк. Ә уның күсермәһе хәзер миндә. Матур бит. Гөлсирен Гаскәрова бына шундай матур күлдәктәр тегә. Ул был эш менән туган яктарына күсеп кайткас кына шөгыльләнә башлай. Ишембай районы Кинйәкәй авылы кызы Салауат ҡалаһында интернатта уҡый. Аҙаҡ Өфөлә статистика техникумын тамамлай. 1 йыл Салауат районының Малаяҙ ауылында ла эшләй. Фажиға һөҙөмтәһендә ул 2 аяғында юғалта. Ауырлыҡтар йәш кенә ҡыҙҙы ҡурҡытмай. Ул әҙәм балаһының рух ныҡлығы мөғжизә тудыра алыуын, кешенең мөмкинлеге сикһеҙлеген үҙ миҫалында раҫлай. Анан да әле уҡырға киттек иптәш ҡыҙ белән Удмуртияға, Сарапулға, Тегенсегә уҡырға киттек. 2 йыл уҡығас, Октябрьскийға ҡайтып, әҙерәк тегеүҙә эшләгәс, бухгалтерияға саҡырҙылар эшкә. Шул 2002 йылдан башлап, 2017 йылға хәтле бухгалтерияла эшләнем. Гөлсирен Әхмәт ҡыҙы Ишембайына күсеп ҡайта. Ауылдаштары уға күңелһеҙләнеп ятырға ирек бирмәй. Клубта үҙ эшмәкәр түңәрәгенә йөрөүсе ҡыҙҙарға күлдәктәр тегә, ҡашмау, селтәр, түшелдеректәр эшләй. Бәләкәйҙән өйрәнгән сигеү эштәренә лә бар күңел йылыһын һала. Иң мөһиме, онотолоп барған камзул күлдәктәргә йән өрә ул. Күҙ нурҙары түгеп, һөйөү менән башҡарылған эштәр матурлыҡҡа әйҙәй, күңел күтәренкелеге бирә ти ул. Музейҙың өлгөләренән өйрәнәбеҙ бит инде. Ошо 7 ҡыҙ группаһы, шунан Уфала хан ҡыҙы группаһы, элекке кейемдәрҙе бына пропаганда апарыу буйынса эшләйләр инде. Шуңа эләгеп киттем дә, ҡыҙығып киттем дә инде. Шулай итеп эшләй башланым инде. Күҙҙәренән йылылыҡ, йәшәүгә һөйөү, яҡтылыҡ бөркөлөп торған бик тә мөләйем ҡатынға тормошта йәшәүе ауыр түгелме тигән һорауҙы бирергә лә саҡ баҙнат иттем. Сөнки минең алдымда көслө рухлы, тормошто, кешеләрҙе яратҡан, донъя матурлығын күрә, аңлай, уның менән һоҡлана белгән ҡатын ултыра ине. Башта ҡыйын булғанда дуслар, иптәшләр табылды бит инде. Аларға ҡарап, алар өйрәттеләр, мына йөрөргә протез белән. Дус ҡыҙым өйрәтте. Удмурт ҡыҙы ине, татарса һөйләшә ине, ныҡ итеп. Шуның белән уҡырға бардыҡ бит инде, Сарапулға бергә. Шул ныҡ миңә ярҙам итте. Минән олораҡ ине ул. Шулай итеп, өйрәнеп китеп, анан эшкә кереп киткәс, ғаилә булғас, йәшәйһең инде. Бында ҡайтҡас хәҙер. Бында мына Ишембайҙа кем ярҙамсы? Бында туғаннарым инде, 5 туғаным.
килеп торалар, ярдәм итәләр. Себердән кайталар да, монда бит инде. Достарынан гына түгел, тугандарынан да бик уңган Гөлсирен Гаскәрова. Янында апакайының күзенә генә карап, тәүлектән нинди генә вакыты булуга карамастан, йөгереп килеп биткән Динара һеңлеһе бар. Шатлык куаныстары, көйне сагыштары менән дә уртаклашусы ул. Бұл алляпқыста, күлдәктә апайымдың күз нурлары түгелеп сигелгән, кул менән сигелгән эштәре инде. Шул килһәм күлмәктең размерларын без үземдән сисеп алала. Шул минең размерга тап китереп тегә инде. Мин кейеп күрһәтәм дип инде. Нәйләргә фотосессияларга сыгам, нәйме шул. Үзенең эштәрен минең размерга тап китереп тегеп, мине киендерә инде. Мин инде матур кейем киергә яратам. Һис тә зарланырлык түгел язмышым. Кулдарынан гөлдәр тамып торган, тормыш биргән һынауҙарҙы ҙур түҙемлек менән ҡабул иткән был ҡатын шулай тине беҙҙең менән хушлашҡанда. Хәнә Мaqсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай яңылыҡтары. 26 майда Торатау геопаркы территорияһында мәрхәмәтлелек акцияһы уҙҙы. 70-тән ашу кеше төрлө йәш категорияларында 21, 10 һәм 10 километр алыҫҡа йүгерҙе. Бындай уҡ акциялар Кемерово, Ангарск һәм Менделеевск ҡалаларында ла ойошторолды. Барлығы был көндө 213 мең аҡса йыйылды. Барлыҡ аҡсалар беҙҙең балалар һәм яҡтылыҡ нуры мәрхәмәтлек фондтарына йүнәлтеләсәк. Ҡалабыҙҙың 3-нче мәктәбендә шаулап гөрләп балалар һабантуй үтте. Күркәм сарала балалар араһында ярыштар, уйындар уҙғарылды. Был көндө ҡояш та нурҙарын йәлләмәне. Бар йылыһын һабантуйға йыйылған балаларға өләште. Белем усағында 800-дән артыҡ бала белем ала. Улар район республика күләмендә үткәрелгән спорт сараларында, предмет олимпиадаларында әүҙем ҡатнаша. Уҡытыусылар да бәйге, конкурстарда еңеүселәр. Бер төркөм уҡытыусылар маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт ҡағыҙҙары менән бүләкләнде. Был көндө мәктәп ихатаһында балалар, уҡытыусылар, ата-әсәләр рәхәтләнеп ял итте. Мин бик һөйөнәм, беҙҙең балаларыбыҙ беҙҙең башҡорт ғөрөф-ғәҙәттәренә өйрәнеп, күнеп, килеп бөгөнгө көндә ҡатнашып йөрөүләренә. Хатта беҙҙең мында беҙҙең генә балалар түгел, бүтән районда йәшәгән балалар да килделәр, бүтән мәктәптең балалары ла ҡатнашалар. Шулай уҡ бүтән мәктәптең балалары беҙҙә ҡунаҡталар. Ата-әсәләр дәрәү ҡаршы алып, беҙҙе хуплап, әлеге көндә беҙҙең менән бергә һабантуй үткәрәләр. Ошоның менән яңлыҡтар сығарылышы тамам иҫегеҙгә төшөрәм. Беҙҙе шулай уҡ ишембай.tv.ru сайтында, Рутуб каналда һәм бәйләнештәр селтәрендә уҡып ҡарабырға мөмкин. Һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау, сәләмәт булығыҙ. Выпускной бал в Рестобаре «Большой». Высшие и специальные учебные заведения 9 и 11 классы. В программе кавер-группа из Уфы, танцевальные и интерактивные номера, ведущий, а также дискотека с лучшими диджеями. Подробнее по телефону 917 80 79 707.